First set, love all play. One love. One all. 2-1. 3-1. 4-1. 2-4. 3-4. 4-all. 5-4. 5-all. 6-5. 6-all. 7-6. 8-6. 9-6. 10-6. 11-6. 12-6. 13-6. 14-6. 7-14. 15-7. 8-15. 9-15. 16-9. 17-9. 18-9. 19-9. 29. 'Game up. 21-9. Second set, love all play. One love. Two love. 3 love. 1-3. 2-3. 3-all. 4-3.
4-all. 5-4. 6-4. 7-4. 5-7. 6-7. 8-6. 7-8. 8-all. 9-8. 10-8. 9-10. 11-9. 10-11. 12-10. 11-12. 12-all. 13-12. 14-12. 13-14. 15-13. 16-13. 14-16. 15-16. 17-15. 16-17. 17-all. 18-17. 18-all. 19-18. 19-all. 20-19. 20-all. 21-23. 21-all. 22-21. 22-21.
22 all. 23-22. 23 all. 24-23. Game up. 25-23. Third and deciding shot. Love all play. One love. One all. Two one. Two all. 3-2. 3 all. 4-3. 5-3. 6-3. 4-6. 5-6. 7-5. 6-7. 7 all. 8-7. 9-7. 8-9. 9 all. 10-9. 11-9. 10-11. 12-10. 11-12. 13-11. 14-11.
12-13. 13-all. 14-13. 15-13. 14-15. 16-14. 15-16. 17-15. 16-17. 18-16. 19-16. 17-19. 20-17. 18-23. Game up. 21-18.